ตนาติยสะខ្ញុំកណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមចម្រើនពរក្រុមគ្រួសាររបស់សពលោកអ៊ំប្រុសកលមនដែលមានអ៊ំស្រីដែលមានបងប្រុសបងស្រីណាក៏ដូចជាប្អូននិង កូនប្រសាកូនបកកើតនៃសពទាំងអស់ភ្ញៀវពុទ្ធបរិស័ទចិត្តឆ្ងាយគ្រប់ទិសទីដែលបានអញ្ជើញមកក្នុងពេលនេះមានអង្គប្រុសកលមើអង្គស្រីណាលោកអាចារ្យជាដើមនៅក្នុងវេលាព្រឹកប្រាងស្វាងរស្មីព្រះសូរិយាព្រះតិនកោរះមកយ៉ាងខ្ពស់ឯដល់ទិសខាងកើត គឺនៅពេលបុណ្យខួបគម្រប់7ថ្ងៃដោយកិត្តចាប់តាំងពីថ្ងៃរបស់សពនឹងបានទទួលអនិច្ចធម្មទៅលាភរិយាលាកូនប្រុសស្រីទៅកាន់លោកខាងនាយនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជា ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃអាទិត្យទី25តុលាអាទិត្យ25តុលាឆ្នាំ2020ប៉ុណ្ណាហើយក៏ជាពេលវេលា9កើតខែកដឹក900កើតត្រូវចឹងណា9កើតខែកដឹកទេសនា ជូនញាតិញោមនៅក្នុងពេលព្រឹកដែលងើបពីវត្តមកតាំងពីម៉ោង5ព្រឹកមកតែថេតថារលះរលាំងតាំងព្រលឹមមកស្ងាត់ដែរអត់ស្ទះមកលឿនមកដល់តនបបរព្រឹកព្រមដែរបានឆាន់បបរអីងរោងបនព្រលឹមទេគឺទៅតែទេសនាទេបើមានទេសពេលព្រឹកណាព្រោះនឹងកាទៀវអីចឹងទៅតាមផ្លូវហ្នឹងណាបបរគ្រឿងព្រោះនៅក្នុងពេល7ថ្ងៃដែលការពេញនិយមរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងមិនមាននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពីរឿងបំពេលថ្
ថាមានការដឹងខ្លួននៅថ្ងៃទី7នឹងថាខ្លួនឯងបានស្លាប់អីចឹងទៅសពដល់ចែកឋានទៅនឹងមករកកូនមករកចៅមករកបងមករកប្អូនមករកសាច់ញាតិនៅផ្ទះនៅសំបែងតាមដោយការនិទានរឿងរ៉ាវពីសម័យមុនហោហែជាច្រើនរឿងនិងខ្លះក៏មានជំនឿតាម ប្រពៃណីចិនខ្មែរយើងនឹងមានទំនាក់ទំនងជាមួយចិននឹងដែលយូរយ៉ាងមកប្រពៃណីអ្នកដែលជាប់ខ្សែចិនទៅក៏គាត់ធ្វើបុណ្យតាមប្រពៃណីចិនក៏សែនទៅហើយដល់ជាខ្មែរក៏ធ្វើបុណ្យចឹងទៅណាចិនសែនខ្មែរធ្វើបុណ្យចិនសែនខ្មែរធ្វើបុណ្យដល់ទៅពេលចេញ7ថ្ងៃហ្នឹងមកទាំងអស់ទាំងគ្នានឹងដល់ទៅពេល ចេញជាចំនួនថ្ងៃអញ្ចឹងមកក៏បានធ្វើបុណ្យក៏បានធ្វើទានតាមលក្ខណៈតាមបែបពុទ្ធសាសនាតែទាំងអស់នឹងទោះបីជាលក្ខណៈដែលយើងរាប់ទៅតាមចិនអីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយនឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងបុណ្យកុសលនេះដូចតែ100ថ្ងៃចឹងដែរនេះបើនៅភ្នំពេញអាត្មាធ្លាប់ទៅទេសនាគេគេដាក់ចូលតាំង100ថ្ងៃតែហ្មងបុណ្យ7ថ្ងៃនឹង100ថ្ងៃតែហ្មងពួក ដោយតែគ្នាគេណាស់7អង្គដែរហើយតាយើងអញ្ជើញមកពេញផ្ទះដូចគ្នាអញ្ចឹងមរយថ្ងៃក៏តែប៉ុណ្ណឹងដែរគ្មានលើសនឹងទេហ្នឹងគឺលើផ្ទះប៉ុណ្ណឹងឲ្យក្រោមផ្ទះเนาะប៉ុណ្ណឹងទៅទៀតទៅគឺប៉ុណ្ណឹងដដែលនោះក៏គេដាក់100ថ្ងៃនឹង7ថ្ងៃគួបចូលគ្នាហ្នឹងមានជាប្រូក្រាមប៉ុណ្ណឹងប្រូក្រាមយើងនេះដាក់តែ7ថ្ងៃទេ100ថ្ងៃសង្ស័យតែអត់ទៅណាហ្នឹងហើយបើ7ថ្ងៃហឹកហែកប៉ុណ្
bạch của bạn. Đại nát bởi tạm tạch mà dù
chẳng cứ nực nông tệ kỳ nà tiền đi tam bài bộ bộ tất sạc sản nâng cứ tha chỉ cách phở chung đòl sọp để bàn chạy thàn tới tam rủi dạ phì khẩu sáng đáy chỉ nẹ miền xa lọ nâng tam rủi dạ phở sáng phở ấy có mân chào phở sáng đáy đã ôi chú mô thật phở bôn mà mặt cứ tay miền phở sáng chỉ nịch ao chmu tha bon ma mat taing ta mien pa sang chnech ao chmu tha pra sang ma mat nang a taing mien thua ke ka korop nei knong sang nang chnech sap sap ka to bai chi kalatisana ka doy ke trou mien ka korop chompo pa sang pi pro kdai korop krop yang knong lok ni chmuoy nang preah bhikkhu sang nang aing ke tam riya sau đó bảo lộc chia xây la cha đó vót cứ tha vót pratibat sau đó bảo lộc nâng cứ cho bà lo mặt mòn chỉ nẹ về cha nơi tổ xem xem nông phơi lộc tàng lai tổ nơi nông phơi thua tàng lai lộc về cha bán tớp chỉ đi cơ rộp sạc ra hay ai đồng bay nhà tiến ở tư đoàn biệt đa đại chạy than tự bàn nơi nông sau này bất cứ cả bảy đạo miền bắc phía bắc ông miền rất miền bồn an sầm đài ao bắc bộ nhiệt khla khơi bảy chiều bốc bảy chiều mặt đài đại sập từ năng anh đào ba bậc cam trên trăm côn đào tràn tiền thờ ban na tịch ba khla bậc từ đại át tân niệt tiền khla nong rọ bò trên trăm chỉ vật sắp tới tất cả những nông cụm nát mình lỏ bỏ ông nị mất ở khơi côn côn chẳng lại nâng co ban khơi prai chẳng lại nâng rôn nơi sực đây tục lủng ba cầu nực xua bệ hạ ta nhom bỏ ông chỉ côn trai chẳng lại nâng co bay thơ với tờ ban sầm rách bon đọc coạt nè co ban bệ đạo miền bồn trung ao thoại tiến khnông sòng đại chỉ nhận miền sơn hai ở tư tề chẳng nát thoại tiến được khnông sòng hai ở tư tề nà nâng mày giang tề hai cơ ban ở tư chấm bùa miệt đa bị đá đòi ca thoại tiến khnông sòng tăng lại nốt bộ nhiệt tăng lại cơ ban rồi phật trả tì tiệp tì thọc tiệp đọc bật bật cọt đôi chỉ miền thọ tài sốt màu thà bắt tập bồ ra nộp hiệu về nè miệt ta bệ ta bà mong trở rè bố hẹt nô tơ miệt đà bảy đá nè miệt đà bảy đá rồi mê như rôi phót chạ tục đòi bất đòi a nộp hiệu này bài đại pinh khnông bạc nàng bài đại pinh khnông bạc bắt tập bồ ra nộp hiệu về nè a nộp hiệu bài đại pinh khnông bạc nâng miệt ta bệ ta bà mong chả rè miệt đà bảy đá tay rùi phót chạ tốc đòi an hợp hiệp bài để pinh khnông bạc bát cứ xâm đáy dọc bị khẩu sòng nâng hỏi hỏi pinh khnông bạc mình men dọc bài pinh tay mà mục tê pinh đòi nơi trọp xâm bạc để bàn thoại tiên khnông sông chỉ trọp đọc bò để sật chỉ trọp đọc tới chạ chỉ trọp bàn mốc đòi cầm lăng smong mình bà bật tới khnông thô khma ư khnông bà bật cả bậc bậc tử không thua đại chiết tu pleo lục chẳng lại mình men chiết trọ bàn mộc đòi soi chật đất nốt còn mình chmu thả bài để pin không bà đại cứ chiết trọ để bàn mộc đòi bò để sật hai tỷ pi nô anh pin không bà đòi ẩm lại sật thiê để cả thoại tiền nóng cứ chỉ cả thoại tiền đòi sật thiê chia thà bất bạc cọt bị khang khnông mạo nè bố nằng đòi sật thiê chia thà bất bất bị khang khnông mạo nằng hai mươi giang tiết đòi hôm nay bắt đặc kia cả bát men bàn tay toàn là bị khổ song nằng miền sơn lọ đài thế nè nằng miền sơn lọ đài bắt tập bồ ra nó phê về nè nà hay hay bắt tập bồ ra nằng đòi tập ra phê xa khai máu lục lục ở cha nam miền bắc sa thà bài bật bổ bài bật bổ bị bà lây bình bắt tạp bổ bắt tạp bổ ra cơ thà bổ ra nạ năng bình bắt tạ năng cứ bạt
hồi tới thì bài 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 không ai dân sọt bài mình phải lấy thế nào mình bài giăng ấy nè nhóm bài giàu ở miền này cứ bài nước bài dân mình là mọn hay đó là pe hai rồi chơi con chơi cầu sẽ đập vô bài bật bồ bài nâng anh cứ bồng pin bạt cái này bài bồng pin bạt nâng miền miền rọ bạt pin bạt đấy miền mặt tha mặt tha mặt tha mặt tha miền đang pin so miền đang bị nôm cô mà nôm hay đã bị cái hai nè con nắng cứ bài à mà cái chóp tô để bồng pin chừng môi nâng bạt hai hôm chừng môi nâng ca đa về bờ kênh nhục bộ song bàn bồn đôi kia tầng ọ nàng có đang thật mà tập tài vô bịa thật bật thật bồ nàng ấy cứ bật thật bồ ra nàng ấy cứ thà bật thật bồ ra bài bồng bình bàn hơi nè nhiệt đề tổ tu phò bàn nâng lươn nâng cứ thà đòi à nộp hiệp này bài để bình khăn ông bạc bạc nam toàn bình mà bình trong bật thật bồ nâng ở miền tăng bình chết lần ấy nâng vọt pram giam nơi quạt chân tận nà rám om pro chum nam nom phơ ta ta nắng cứ mà ven mà tha mà ven pi tha hay chân tới rồi co mà cái hai say tới này trường piên giống hay nhau mấy co mấy này chờ thông thông tóc đã bay bắt bồ nó ngang cái hai ấy ồ nó cái hai tóc bảo men tăng pi tơ xe mua nâng trường tóc nâng tiệt nhôm khay bạt thế atma vô tha tu tơ xe mua bình tộc có đai tập bạt tộc hay chmua cơ rồng khơi đai vừa ta mớ thì vì sẽ nhiều mặt mà nó có đạ sao ta dây dưa dân tụi mong chứ bữa nay chụp hẹn giờ tập bạt tất cả hồi dây dưa này nè nâng này a chan bài phơ nôm môi nhôm miên tập tè nhôm sợi nâng hồi đào chạy bình phồm bị tè môi tập tè môi chân năng nô nàng ngày mà đo lời nước bát sao màu chân nhiều mấy mình đang tự đo khăn nà nàng chạy to to kia mà à chân năng phơ nôm bài kia nông nà nhổm nàng chạy to kia sát tia hơi đại kê con cầm mâm chân bị bật tốt kê vay nó à nông kê hai ấy keng khmua hả khmua nàng nhổm nông ngày à nông cô ta lục ta miệt lục dây xiêm gọn miền à nằng hay sao máu con bơi cốt dây dừa nằng nhôm sợi mà nằng nơi bên đất tây nằng tây nam miền bị thi cái mà chạy tơ mang bắt tơ sang ngày nằng này nhôm ơi mà đang nơi tây cù nà mùi tê bắt là hồ bờ bắt tê bờ bắt ta à mang nằng tây vừa nơi sao là bờ đập vây bắt tăng à bờ đập vây nằng tiền này nhôm tông o nà nằng cứ rừng bài bật bồ nó nhóm hồ hài mà đò rừng tóc bật tóc khơi tóc đã mua hồ hài bằng tài khoản thà bà kênh lột nắng cư bà kênh tây và thô á đầm bay bàn bôn ổ tư hai thật đà chlông bình chọc bôn chlông bôn ấy giang ná cái tay tầm miên riêng chấm nư bài bật bồ nâng ôm chùi môi nâng bài để rọ bạc nâng bạn tại bài bật bồ nâng ai cứ chìa ca chìa bài đại xâm ra bóng bình bát chẳng hai tham miên bóng ai miên ấy từ lột chăn hay lột chăn bóng ai ấy chẳng tới bài bóng bình bát bóng cực bê để lột chăn nâng chẳng tới cứ ban bôn đô được khả nê ta tầng ọ nâng nó bóng bài bật bồ chẳng biết bà lấy lục ban bồ thà bắt tà bồ ra nụ phía về nế miệt ta bệ ta bà môn chả rê bồ hai nụ miệt đa bày đa rồi mẹ như rùa cha nơi sự đầy tốt đòi bất đòi à nộp hiệp này bái để bình khăn ông bạc chẳng cả tớ bỏ sóng khăn á nhóm bạc lộn nâng ai vời mai ơ dân xa lạp tớ phót tốt bàn bạc lộn á nẹ bàn spiê bạc nâng xâm nàng nà nẹ hai cái thân nâng cứ tha nhôm pro nâng xâm nàng nà gọt bàn spiê bạc nâng khăn á bỏ nâng chân năng tấp rồi bỏ lộn bạc á đa spie đa tâm mà sợ tu hơi pin bạt na nhôm na spie đa tâm mà sợ tu hơi pin bạt anh nâng cái hai chân năng tập hay dây ta do chân năng nộp te dây do tự đa tự bờ miền cái đạ nâng đa pi prak đa tự thằng ai tự bờ miền cái đạ ớt miền cái đạ tự bờ bạt lô vĩnh cứ spie tới cứ miền cái hai đặt chân năng tập nước bay cả làng mà hộp cả làng mà nơi sọc thay không sọc thay à tham gia tự nhiên nơi nóng ban đằng kê bật tô
mấy bạn đào ọt spi ba tam chẳng đào tập luôn tập tên chẳng nàng đào dân từ bị mai tới chi mặt chỗ bài phơi tầm nào từ riêng từ sâu nắng miền từ spi ba tại gì như dùng ấy spi tập thằng giếng nhọt tập sập hơi vô từ riêng nàng ấy bịch hội đơn là pe nó cái xua rồi na ba ọt khơi ọt miền những cái vật đồ đào ọt ba nắng bây giờ ngọt nâng lục rù bà riêng nâng lục bạp mà chẳng đào ọt bạc nâng bà giặt ngọp sổ lục thấy miên bạc mùi rù hơi từ nơi nà có nơi tư nà có tư vọt nà có vọt tư bần tay ao tầm miên bạc rù hơi bà lâm lăng đào bân nâng bạch rơ thà nà tầm này thì đào đào bân bạc nâng anh cứ tha kệ đạ tầng ơ nhôm sổ lục kê nâng cổ rộp lộp nà ở bên rơ lục vọt chạp rai lục vọt đây có lục vọt về hiệu cho hơi ao tầm lục bân bát cái đại tầng ngọc hãy bài đại cái đại nông ngọc bát tập bồ ra nó phê về nè miệt ta bệ ta bồ môn chả rế miệt ta bệ ta rồi phật trạ tục đời bất đời an nó phê này bài để bình khăn ông bát bỏ kê nơi thay nó sẽ nòm tịch sẽ nòm trăng thạc bê đại cái đại bát lốt bái cái đại chia cảnh chọp mẹn đua khẩu tơ dương áp tơ đua tật nâng thị nó nhũng dưỡng đua khẩu ta nâng vì ngông ban du nâng nâng hai nhôm nơi cao tê hạt mà mục tê ẩm dài nâng hai nhôm cả lãnh bân này ta nâng nâng cứ tha đã mà chấp với nhôm so chớn chớn à khá tới so chớn chẳng bân tự bà hồi lục trong bôi nổi chạy tăng tơ tập bay tơ bình bạt bạt bà nâng cả lãnh khá ọt chạy dù mà hô bình nâng nhôm quật miên chạy chạy bạp thạ bài để sau bị lột nâng hộp tới ayu vay nà nhôm nà ayu vay có tới bị khay lột ấy nọ mơ nè chừng đặc ta phèm giam chui kết cái nè vay đây bự lột ấy nọ ọt chai nữa dương bị vay nhá dương nó ngô mập tớ lịch đã ọt ăn bẹt cả đài phong bị nhập giờ mà vinh phù sau bị lột ayu vay lột ấy nọ bàn mà cả la chan phong đào lằng cho ai nhóm tập bàn bàn mà vây nồng nè đạp tam quật giấy cha nó quật thang chẳng sao bị lô ở dụ vén cái thang sao nên ti ti tè ní sao tam tờ chẳng phải cho mình về như tam mới nhóm bữa tam mặt má na mặt má đã nơi khỏi kế tập bàn sờ ba hậu tập không kế thế nhóm liền tôi cả nông nàng lời ní thông tay thời nè nhóm cả nông liền tôi nè chẳng tới cô mình tự về như thế bởi đã tình tịnh trong ngô nó nhôm đó đạo trơn tới bàn ở dụ về lục chăn trái ở lục ở dụ lục về dương của về trong đài này nhôm mới bởi dương về từ dương lục nó clay clay đôi được nia nó nhôm đó bởi sân là thà rằng nó đó là thái kỳ đó cái đã trọ sập bóng bái mà cả chọc cái trọ sập bóng nó miên mà hốp mà cả chọc về vẫn vẫn đang là sập bóng mà tròn của su đôi dương này chứ mà miền nơi dân xa lụa chứ nó nhộn cái tròn phong cho bong bong chứ ngọt bằng này thông thông cái đạc bái mà sạp bào mà hốp mà sạp bào bằng ai nó mà sạp bào đạc nòng bạc ở bầy mộc nó đạc nòng bạc hay đàn là bê lô cổ bạc nó này miền ạp ca chuộc nâng pi bay tông nâng thuộc bay tờ say tờ tiết rưu cổ ca ốc kỳ đê ca li li ấy chứ nó dơ mọt đạc lơ cầm râu bạc nâng tiết cái tới bắt đầu bầu ra nó phê về nè nơi sạc thấy nè nhóm riêng còn bài chuyện dương bắt đầu bầu ra nơi pram giam ní tập bài tê tập bài tê cầm hộp cài lũ cười tầm hộp nó ngồi tập bàn tư nâng cái nế nâng đau dân chùm nư to to máu đau xa mà họ lúc bánh bát nơi trâm mau phùm bú nơi mà sổ lô kế chân nơi mong đọc đọc cả lá băng kê bà xa bái vì ai mình toàn chân đá toàn tập bái xăng nơi mình toàn phòng nó sổ lúc thấy kì ngược tăng mong pram nà nhộm lúc tập bánh bát tăng bì mong pram bà cô ngày toàn rẻ nâng chân bì vọt tập bánh này bánh đầy cơ buôn khăn ông vì nấy lúc thà mơ sổ máu bát đầy khơn cho ba a chăn về bậc bàn chẳng mơ sờ máu đầy mơ sờ máu bát đầy nên khơi cho ba miền này thả run tam pi run bẩn lư lư mau bị tư che bẩn lư mau bị tư hàng ca lư má ai mơ sờ máu đầy bán sờ mon tapa sa thì cá lục bẩn dồi mà chẳng
lúc ai tự tu nơi Phật khả bán hay ai tự tu hay lúc ai chăm nơi Phật khả năng bán tiệt chẳng bán nơi sở thấy cái mong bớt cái chỗ thua ca ở hai cái chân bị tết tăng mong của mỗi chân lúc tôi sở bị mong bầm ta mình chẳng bán lại ô ta mong bầy mong bốn tự bán bà sốt nhôm ngạch trí tạm tệ nông bán tần làm miên cái đạc ba cái bà kênh chẳng hăn bà sáng nơi sọc nóng lúc bân ban tràn tràn à bân ban tràn tràn lúc bân ban hay lúc đặt mà đông chẳng mấy anh lan vọt môi sự nghiệp bà này bà mô chẳng hạn bà mô bằng em đại lúc tự bân hay lúc bình bát lúc tục mà đông chẳng à miền cả lại cái tục nào hay miền cả lại lan để kê mà giờ đông bình bình lan nó nhôm à lan cả rê dương đất nè từ đông chẳng nè nó nhôm bình bình lan này mà vọt nó bay rồi ấn chăn rồi bố nó đâu bình mong lúc chăn lúc ta hư ta nà chẳng anh chăn ba nên là nhổ ôi chết nè lúc sọc thầy á đôi khmai dân chông hư ta nà chăn ba nên nhổ anh nà chênh mô đôi thọp hiện tức ế nâng khám yên đế xo tăng ngọt nâng ai nhổm nâng lúc bần hay lúc đạm mà đông bần hay lúc đạm mà đông chân bởi nâu phèm giam dưỡng bần hay đạm mà đông mơ bông bạc công chong chạ công chong xa chơi môi nó phải giảm bắt ở đăng mốc tê bè và hai bởi trường tiền đại chơi môi nó bắt mòn mà hộp đi đăng mà hộp đi na mà phóng hình soi tê đường này bàn tê chẳng bắt đã ta chẳng hàn nông tê ở tập khớp tư à bờ thà vật chăn tận na ram nó miền ven chẳng tê nó ven nằng ven mà hộp tam ven bông ven trường ấy chẳng tê chăn tê bờ sông nó bạn nãy nhổ mai ăn hộp hiệp bài để pin khăn bàn bật chụp cài men nãy nhổ vừa ở câu nè sai mình nè bàn sắc xa riêng sâu bàn rùa bàn riêng thoa riêng bật lấy sắc kha vì nay ấy hầu hai nàng bàn thoa bàn ăn tịnh tu giờ mình dây chạy nhổ sập nước nước xa bắt tập bò ra hộp hiệp về nè đòi xa bài để pin khăn bàn để xa sạch thi được bao nhiệt nhổ để bàn chỉnh trăm mấy bàn rùa cột nè cột tì cái lại nâng cứ bàn chỉnh châm bật xong ấy bàn rô năng lọ nà chẳng bay bằng bình bát chẳng nét cứ thà miệt đa bạch đa rồi phật chạ tốt đôi hôm nay bay để bình khăn ông bát tệ tôn vì thua mà giang tiệt nó cứ tiên để bàn oi hơi đôi xì cái đây chạy thà đây xâm rạch bàn được bôn cơ sò chả nô anh đây bà ông trông tra xâm đây nhầm bì bàn bôn chả nà này xong chả nâng cứ à xài ông bổng mùi giang cái nên được nông tẹt cái nà tiên bồn bẩm bờ thay nên cứ miên tẹt cái nà tiên được nông nắng và ông tra sầm đai thua bổ môi giang no mày ban bồn tràn cả bị tẹt cái nà tiên phai tiên đò sang ở tư đò mệt đà bị đà ti môi nè ao tiên nắng sờ bài chất môn nằng ao tiên môn nằng phai tiên đò sang ti pi khăn nạ cầm bông phai tiên đò bị khổ sang ao sờ bài rịch riêng tam lời chất hai tỷ bay nô anh cứ ban thay tiền rồi hai cái rịch riêng trên ao trên đất là nằng nằng ông nè ao đó ông nè tổ tu nó và đặc kia cả trên nè pracha nè lụp he pracha nè tổ sa pracha nè mồ ha rứa co cầm bông bắt để bắt và prater đầm bay cầm chặt băng nè lụp he tổ sa mồ ha nhẹ nhõm nằng ông bổ môi giang nằng no mày ban thay tràn no mày ban an thì sằng tràn nâng mà giang tiệt tới ca để ai phơ tiền bản bỏ ông tra sầm đai nhầm pi ca miên trọt sầm bạch ở trọt phơ tiền mạch bản phơ bòn mạch ca chẳng tìm mũi cả ta sầm khán cứ miên trọt miên sầm bạch tuột tạch ở đây tràn cả đây nhận nhôm bàn ao tiền miên tạch ao tạch miên tràn ao tràn để miên hai mình ao tiền bật chê mình ai bàn mấy sự cái đây sập lại để bỏ ông tra sầm đai khăn ông bật chê đọt tì khẹt này cái nâng cứ tha bậc cố bồ đề phốp tai mà nè anh hai mình ban ao nè đồ tây bồ đề phốp chùa mùi phong vì xe mình ban ao tiên đồ smôm dì chô nè cầm xoa tu đồ cút ca bồ đề phốp nô mình nòa mốc nơi sẽ cái đây sọc lại bậc cố gọc bay ao tiên phong gọc bay bồ đề phốp phong tơ ca bồ đề phốp nô nòa mốc nơi sẽ cái đây sọc nè nhận nhau mơ bịa mà mạng nâng đội miền này cổ quán hộp mà nè anh, ôi ở bốc mà đai ớt hộp mà nè anh ớt bàn phơ tiên miên sẽ cái đây cầm nánh ca hộp ca bô được hộp ca bị xa tiếng ớt nu mình nó mốc nơi sẽ cái đây sọc tỉ thế nế
chẳng bò rì phô phong, áo y tiên phong, bò rì phô phong, sống cổ miệt đà bạch đà phong, miên chùm náy xâm rạm nạ miên con khla, ca bò rì phô bà bà con bà sợi chẳng đài nô, tớp nòm mốc nơi sẽ đầy sọc, ngẳng tớp nòm mốc nơi sẽ đầy sọc. Nói nhẹ nhóm, chẳng rương sông khăn nâng cư ca bò rì phô phong, áo y tiên phong, ca bò rì phô nóng nòm mạch ban nơi sẽ đầy sọc. Ai tầm bay ao tiền bán cứ miền trọp nâng tì mùi ná. Nâng miền trọp tì mùi hay tì pi nấu miền trọp hơi. Bàn tay bờ ọt miền bờ đặc kì hạ cạ cư bờ sóng. Có mần ai bán xâm rạch bông cửa xoal cả đá. Hay tì bay miền trọp miền bờ sóng tay ọt miền sạch thịa. Có mần ai tầm bay thơ tiền bông bông bờ thay chun ông bờ. Đại chạy than từ bàn đáy cứ miên sạch thịa khăn nát từ bài thơ từ cát chịu bồn chẳng bàn ngợp nâng mong bò mà nè ngợp mà riêp chom từ tình khâm đã nè khăn ông gồm nông khlạch phê tình khâm hay nâng này nông thong nguồn nông giặt nó giặt phê chạy giặt cái lũ ơ nà đã khăn ông gồm bông bò ôn nâng ai chạy ta mê chạy xìm gồm nông chô mà phây xàm sập nẹ nông đăng bằng ơ nè hai chong chùm ràn bò chùn thà. Mình sẽ thịa chạy thả lạ nha nhóm ná. Mình sẽ thịa nè bởi nè khá vinh nơi đồng bọn khá vinh tờ. Tờ bọn sọp hai tờ bẩm bờ ngay mà sra tờ vọt hay xôi mà bàn tờ vọt tiết nó. Nâng bàn mà sra nâng tờ tiết nó. Đào xa quát ọt sẽ thịa kê nế. Dừng dây thao hôi khám miên lôi khám miên cạ cầm ấy thơ hai. Vì tòa tờ ọt lôi vì tòa tờ ọt trộp. Tam cặp bật nô mình men ọt đọt nạ mà sạc miên vô từ vọt nô tê. Màu bị ọt chất. Chưa đấy nhôm bật tam thma cực mớ ná. Màu bị ọt chất. Màu bị ọt sạch thiê nâng tay mà đỏ ngay nhôm ná. Bà miên sạch thiê tích có ai bàn đại. Tại bởi ọt sạch thiê đấy tùm miên chán có mình ai ai tiền bàn. Chẳng hỏi tư bệnh đồ miên bốn tra xâm đại. Thì ai phơ bốn bông bơ thay ní tư bàn ní. Ai tầm bay ai tiền bán nè, trời bỏ cọp đời hẹt buồn giang, tì mùi miền trọp, tì pì miền sạch thiê, tì bay miền bà đà kìa kạ. Tì buồn nóng có sông khăn chiêng kê đa nhận nhóm cư miền chỉ vật nè, lục ta sàn, có quạt miền chỉ vật, lục ta cha khả nè, không ai bờ, có đôi xa miền chỉ vật, lục mật tê sna tăng bật nâng có lục đôi xa lục miền chỉ vật, kê nè, miền chỉ vật hai ai vơ bần bàn. Nó nhận nhóm xong nắng á. Kể ngọp ó. Hãy xa dân nơi rùa. Nè tầng cá là nhóm nè. Đừng thông nhòa nhòa tích tích ấy nè. Nè. Cái slap ó. Hãy xa dân nơi rùa nè. Nhận nhóm kết mơ mà. Hãy lột sự cốt ó. Lột sắc ó. Hãy nơi thử lột mà tê nhóm. Xa đáp tầng bà lâm ó. Nè nhóm mà đạch xăng. Đạch vô sọp ó. Hãy ngờ màu nắng á. Nàng à. Chẳng là kê nè slap nóng slap ó hay nè nhóm. Bàn tay dương nè rùa. Nàng hai rùa nóng rùa sân tê nhẹ nhóm. Nàng rùa nóng rùa sân tê. Rùa mà kìa rùa mà rìa sân. Tịch tiết tự chạy play kìa tư mà bà lọ mà trọ. Riêng riêng khuôn tầng ó. Mê nà nà kích bè thọt tê nè nhóm. Tam ơ. À sử dô nhọc tam chùm mò. À sử dô nhọc tam mọt bì bay. À chip cho mà riêng đây nè kì nhọc. Cái chong sai cái đạ sở rôm. Nâng ai hay. Nâu plư plư lơ kre nâng nha nhóm. Hay mộc đội nhôm khả nè nhá. Đôi chư bảo bạc cái phọt bẹt nha dương. Cái này dương nha nhóm. Nâng ai cứ tha. Cái bì xì cái đây slap bần phọt tế nha nhóm ná. Bạn trên nhật nhóm không bằng thoải luôn. Không bằng rẻ xa xa. Không bằng sạp bật thô. Không bằng đăng côn miệt đa bạch đa. Nếu cứ đăng chỉ môn tha sẽ đầy xa lập. Và có tài năng miễn kích mình phọt lại. Mà lo hỏi tơ bè đồ miễn bôn bò ông. Trong trác xong đài thật tà xa mà. Cả rây giờ con là già năng nè chì dàng. Có bay phơ nơi sẽ đầy lọ. Năng ai ở ban chỉ ních. Có là già năng nè chì dàng. Phơ lọ năng ai ở ban chỉ ních. Chờ ca. Trên đây chỉ cả xăm bà ra dự cắn bò nhà ni bà rà lô cà xăm ân bà tạch tha hôn tài bà nè năng bôn nơi bà cô lê na bàn phơ hai tài dự tì băng nơi bà cô nốt nông cá chìa anà cốt nông bà rà lô ni ấy ná nhận nhóm nâng bôn gò xò nâng tài dự bàn xùm rạch nơi xì kê sốc xì kê chùm rán đô bà cô nè thơ vinh nâng tài căn anà cốt tài chiết cực cực nê ná nhận nhóm ná nâng bàn phơ bôn phơ gò xò hai đại bà đam con cháu nơi đồng bọn dương nít cực nê thạc
sờ lành miệt đa bạch đa ở bàn tràn và đăng côn ở bộ mặt đa ở bàn tràn tay bàn sẽ đầy sọc rô tự tu tiên miền bàm cho nam mơ ta côn na sờ lành ơi sờ lành mái cho nam ta thu thi là nhóm nâng cho nam ta thu thi khơn kê nạ miền nâng nhóm đăng phụ rương tây nông cửa xa kê nhóm cứ bác bạc tha ở bộ kê mặt đài kê rô khai là nhóm trong bàn kê miền hay miền nói miền sợ thê đập hiệp mòm muôn ọt miền trái bà rù lọ miền sạp xôn á miền tới chết ở miền tới đời xa tây khnông kê rô bộ mặt đài nè hằng khnông nông kê chun mà chnam mà khai nâng anh bà man đăng ấy bà nà chun chóp chẳng là nhóm sợ lanh ở bộ mặt đài nè nâng hai dân tu miền rư mình miền giang ná cứ tha ca bắt đại bắt tâm nục rong mệt đa bệnh đá cứ chia sẻ cái đây sọc nay chỉ vật được bao dương cột nè pro lơ lộc nè miền là nam miền mai pì bay ơi pì bay tên là nhóm miền ơi từ mùi cốt miền mai từ mùi cốt từ quạt ở chỉ vật tới cứ dương ở phục ở mặt đài ra nhẹ nhóm chẳng đơn đâu miền chỉ vật nè không phần phụ bồn chuồn quạt còn pro sợi tay bàn nơi sợi dây xuống đấy cột pê về lìa mình khàn lại nói nhẹ nhóm sôm ăn mồ tân nhưng ai ở quân tràn này hay thọ mẹ tha tham à bàn năng anh tam khu lô bê vi lý ông pro sôm lục bàn tạ căn sô tệ phốp lực ô tư bôn cơ sơ đò ông cầu môn á nâng nơi tì nà cà lầy ná sôm chơi mơ tù tui dục mẹ phò cơ sơ phò bôn nà chlê bê vi lý bàn mà mau nâng sâu tù vinh bro dây ta màu pi lan màu pi tạ cao mà chụp nâng màu đọc lời này màu bùm bay nâng ai học từ học màu nâng đăng bộ bồn câu này nà đây nè ông ơi cái tập bạch tập bạch màu miền pê na sắc bồ lù bồ dàng ní nè nhóm hậu pê chư miền chế nâng ai trong ốc con chân hay ca sắp đây thô nâng cứ xong cô đọc pê bồ lìa bong bong pro quạt tụi tụi tê ở màu tiệt thầy nói tê tê sao phải bao ngày mình đô lốt thà ở tê thà dây ta ở chạy ọt chạy thì nó đã bỏ bỏ chạy và đợi này ở con này nhôm chạy bàn lực tật chật lục ôn lục môi lục chạy màu tê sna rơi rơi xông chùn bao bong pro bong sợi ông sợi cái đôi chia ôn cái đôi chia nhiệt mật bột bò đất sạch tầng ọc nìa ở chùa bà tè tè bò đô bà sà pram bà ca ai dụ vần nạ sạc khạc bà lẹ bà đệ phê nẹ cầm bay khan mà sao mà ngay bàn tự chạy chồng nào ý đó nẹ lịch tật nơi cầm bông chân năng hà sắp cửa xa nà nhóm nâng chiêng co chìa tật trây chìa mi chìa bà chay hay bà kênh đô bà sông vọt lịch tật nơi ai cầm bông chân năng nô phong đáy cứ đọc liền nà nhóm đọc liền rìa xôm ạc mô tình nì nà nhóm nhưng ngày đọc liền chân đai khoan bà đai chất ta đăng con cái môi bán con đăng nhóm nhưng nè là mớ mà nhóm nè miên to ta mà mơn rồi la miên khăn tới bầy mơn này dân thơ này nhóm bán đây làm thay được xây chân nó thay về chân lấy sắc á nhóm dân chưa chưa kê chân hồ ta đăng bán thế xong tô này nhóm lên sợi tịnh tụi chân cứ bán bôn của xoay hay thma nàng thuộc bôn chlong mình đô của ma cầm pria chăm chơi nhận nhôm từ lên và oi lan đặt từ lên kênh anh đặt của thoa tesna là tì nô chlong mà prắc đôi bôn per ngày nàng đại riêng tam bóng mệt và thuộc mà prắc chứ mà prắc và prắc nào trong đầy trong chướng bôn là plư láng chọp o lên nàng nhôm là ha nè thuộc bôn bị nhấp vô bôn nó mong là nhôm mọt mẹ nơi mẹ giang phan tê ngay ở xe lấy ở đây cứ thả cho bà lấy bôn nàng mong muốn ông mơ hiếp chóm cho bà lấy à nàng còn là bà ca mê kêu đặc bộ bò khương đạ vọt ở sốt sốt công lịch môn lô bà thai mong giật lô lịch hồ hài nàng bàn bôn bàn cơ sò chẳng cứ xong bàn chân này bôn mà khá nè nhôm ông nào tiên chết nà ná xong cầm ôi lịch tật nà nhôm ná kì lịch ơ dương nơi lại tù ọt lịch sò chẳng mơ đã đọc bê dương lịch kì lên lịch với nhầy nà nhôm nàng à tật liền nơi sọc chân kì đặt tùm nục vì ri à kích xì nì nà nhôm vì ri à kích xì nì nâng kì kì tục tà lê tòng mũ mong á tà lê để dương mơ khơi đặt khơi thật tà lê bà nàng nơi sọc chân vịt thưa từ nốt túc từ lê bắt từ món ở đây tật màu đòi chân lên men chùm non tật tật từ lê lan lên lịch lên anh nói là lên
chẳng cái tục tật nơi nông đồng bay thơ phơn là cái sự đi sọc chân cái nông là nhổ bị bay từ nốt tiêu cái nơi thơ tiết là toàn cho phải chẳng tích tiết tự băng từ lê dưới nơi so sát tật sạch giữa đào bàn nó mong là nhổm bài tròn khắp sà làng ở lương ấy tiết tế là ngày bữa bữa cái đã bị tụng chẳng là nhổm hay thôn thiên trầy ấy nó riêng và bạc đài là nhổm mình sơ sơ bộ sơ bài ấy đôi chị tật là lịch cho vì bàn thôn thiên thoa mà chết nó nhổm nàng là ọt lệ tới với sngột rồi rèn sngột nó chùm nôn tật liền nó màu vinh thế nọ nàng ngày chẳng là nhổm bờ nàng bà nàng cho hai khoa khát nhá ná xong ông bà ông sầy bột bò sát tăng ọc khăn tay phải tô chùn bào tụt rô tụt tụt tên ở miền bàn cà cà về cung tự chạy tự chung sô cột đông rung mà nia chùm ngư rô kiếp chìa thị tên ở bà mán xong mẹ bàn chia sát bài vô bê nê tơ gồm bây khan lai ở giang thò mà tê sà nà nà tê tá bà thò tê sà nà xong đài mô bà nê chọc trâm bà nâng tam ca là xong cú ê văng